e o falo fam fatala fatu mai manga tata o tunu le ne fiafi malo tau tua alo foi lon sai fai va sa fenga ili aso ya mai so tapa na ngatele mo le aso pa io le tu le aso tao alo lava le fatu to po kala sulo lama pen masanyai ya fiafi o status malo lon sa malo le so fo manuel le sunga so monta pena so fa pusa dua ngai kalo ia vai ko kelis fele pitol to angane o ko forma ke le lang fa nga maliuli se fele kalo ko wale market ya fa nga maliuli fa malo la tatu tunu le o tatu tau mai le aso muli ni vai aso ta pena mo le so pa ia le tu fa malo ta i tatu tunu ta fa le malo ta fa le kalesia ta fu fa le tunu malo la non sai ya le ngata sa mo ni fa malo fu ni tatu ai ngo mo pa o lo mai so se ta for kilo yo fa malo tu i pa ang tatu walat wa telo tatu live ya lu no Facebook tele yo tatu pa ang mai fa la tu yo lo mata mai no Facebook ya fa malo tu ya lo wa fi mato la stona le to le sa un foi pese wan ne fief ya te lo na wo to ta pena wanga luengo nei ta eu ya pe fa o no to usuella ya o matu nei lo mo to ella ya lo ta pena wa pese le fief ta pena mo sa pa ta eu fa malo tau tua malo nga lu nue ya fa malo i tatu pa anga long ina tatu pokalami le ngato tau tua le tanga luenga ofisinisial nua malipa ia fa pe foi le compagnia le SOS ele ngata ila o niso tatu pa anga lo lang ina le tatu wala hata pe ona el tau tu le Vodafone yo le SAP o le PSL Tisan o le PSL Nissan ia o le Hanas ia fa lo fa to anga lo fiso fa inga faiva ia manisio pa anga le tatu ala to le mau ia fa malo tau tua malo le lango mai il tatu alat fa malo la volun sai fa malo le tau ata I faiva matiu te sa fe ngai le ni aso ya mai so ta pena ngatele mule aso ta yao ya fa malo fo I ne tatu to mam tina ma tua ya ele ngate moto malao fa pe fo le mapu fangalele malo I company fa malo I fale lo fuli marketi supermarketi ya meso le tumu le ni aso fa mo la vai mata ngo fiel ta pena ngamule aso ta yao alela mai mo mai tatu tunu fa la wilo me tatu pa anga mana fa fie fianga ya wata tu maftanga le fie usimel mai mo Maro anti ska kasikir suka ngafa muli kivorkang vokala lua I lalo tula funu o whainga whaatau vanga o whaatau wa inga ma le puipuinga o tangata e whaonga ina o loa ma au ranga lua fesfuruon. E te tau I whai o loa o na whai loa pe tu sia tau o loa. I lunga o loa, po lunga o whata o lo te winai o loa. oi sa o anti se me lama sekali siki ngafa muli E te tau I whai o loa o na tu wina atu le siti pe atapa e tangata whaatau. O nei li siti e te tau o na whaatu langai nai, le aso na whai le whaatau, au whainga o loa na whaatau, au whainga o le tupe na tutongi, I ngō o le whale o loa na whai le whaatau. e wake popole ale ya kampung ala ya makakau ka kono mangkua mega koli siki wai lo e fai falei Polisi whamtalanga whaafsota e maile mtanga ruenga o pisinisi ala manuia malipa I le leina vilifua lua whaatasi loa lima po o le lua o whaatasi. Who do you call when you need to organize a party or special event? SOS! Where do you find the biggest range of decorations conveniently located under one roof? Who can supply large quantities of disposable cutlery and containers? Where can you get quality glass and silverware products? SOS! Who buys in bulk to give you lower prices? SOS! So for all your catering and party supplies, where are you going to go?
San ola uol tatu ainga kamalilei falongo upu umon fayat o pasanga faya onga tau fai awol fa vai tele to anga fai lau talo le tua yeso ao malipo le fatasi le tua maoe tato pese alo io fai vai amanu ia aua e te loto vai pea o mai fai na ta lua te whaatasi ma lea tua i so o se ala e te uia no ua tali ia e whalongo mai ila une upu o le a fai ia e no fusauni awa e te solo muli ila fai unga ua fai o le lalo langi nei e tumu I mea masi e te le whao so songa e vai ai o langona ia e loto tele awa e te fefe aluma le fia lo uatali e manu alo io fai vai a manu ia awa e te loto vai pea o mai fai ngata lua te fatasi ma le atua I so se ala
whafine se e whaalongo mai I le maupu o le awhai Ne e manatu mama I loi matau lo tina A o e wholau I le vasa loa loa E whainga tā O oe e malua I le ainga nei Lo ua whawhine se alofa whai le lei Ta ai e se lau whala Tu e se le aluga Whamalo si mai se ia o I le taununga Alo I o whaiva I a manu ia Aua e te loto vai vai pea o mai whainga tā Lua te whatasi ma le atua I so se ala e te uia O mamanga louso alo ye yo faiva yo rulu maka folau lo fa moi moi awale kaua ye kolo loko ye manga kuolo ku ile muri papanga ama kua ngai ainga ai mai se la fanga ngofka kalo kapua I fa lo le ala awalo savalinga nge ku yelo vai se maa lo se falongo le lei ile au ngangi a mama papa fa kuanga e fai mo e ku ai mangule fainga malanga falongo le lei mai manga kua alu mamu ngai kama kua au ke fefe loko kele o ele lupele afalele ki ele fili ki ele pia kamo e sapo le mangu ia ko anga le loku ko anga kakalo au nge ngalo la kuspa ia oi se sole se au ki kangi ke pa kaula ile ku le langi fa amaro sio ele koa kaule kaua mo samoa ia wa ke nga fa kuanga ke o loko malo nganga ai sa loka fa ko fa ia ku ia pa yo kama
se la na vai se Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na. Emana tu apea ke time mom na uva aya oela utia me ai se fa alua no mo onga la simo oele otinga ma faiga tai tu ma pelo ualo fa oh baby. When I oh baby, suya yo ulangona. Na oh ilufa amemo etumba ulo unilotoy. Ine aisitasi isili tuma pea oh honey. Ya nisi nao fasi silanga ya po fala wilo me tato pa anga ya lanto tua mala unanga pe na ile MCO mala SOS mon sila fiel tato tunu amese ya onai fa fie fianga fa to fi mali fo le vesi la to sa usul manga na to sa nga ile tai ya wa fo ise ta maftanga le fa amese ya o tapena ino fa pusa mula so tayau fa malo ini som tangal wengal malo pe on tangal wengol leo so ifo maloloina fa pelo fisolenia tini mu malo la vale tautua ya wa malolo mas mtangal ya mtangal bunga ya ngalu lu su fa tu la aso umal vayas ya warsa ngale mo la tu o le sa tatan no na file le cap pale mbo male on release le mbo male tangal bunga so ifo maloloin o le si metao le ngata na fa yo lo tu aya jeu le leile la patui awa tau tala patui awa fai un tatu fai no mo fai tu ya fai mai ya le malaba le pe la tolong alum levan ya fan mai le pe patui no we tau no teu fai le patui ya ele ngata la tu covid matua ya sila po fai tu pu fa na te o pole na tu covid ala ya lo fa mai yo no afie fa na ono tato fatamala ya ole tule fa malo ifo ma ele ngata I mautanga sengase ya amesi fo mautanga sengase fa itu malo fa malo la wona ngata fo fa malo ila tulo fa ta otole mauta malawa fa pe mautanga sengase ono ting ha le tino malo la valon sai ya fa malo le fa to alo ta pe mai vi ingo le tu mpe senga fa le nganga ya wa fo tato ma fo fongo fa le nganga ta pe nanga mo le tatou tapuinga smel mai
nisi na vivi ngole tua pe tape na ina le fiafi ya ele ngata fa to fi mali ai manatu malangona me se foi pe afena le mo tonu ni aso ya sa vano tape na fa le nganga tatu tu mo tatu tapo ya pe ole tu malanga masani le tatu wala e lotu ta o lotu le fiafi ya le tatu se mai foi le bayan tawo tatu puka ya le utoe lua minute le uno ya lo no wen tau mau no mea on tapena fa ma fau tapena fa le nganga ya wale fe au molo ne fiaf le o tapena mai ele sunga le au mai malua sunga ya ta vitapulu ya mai le aonga ke siano le kalisia ya sunga le ta vitapulu le sa ta tu mafu ya o le wa tapena mai le sunga le au mai malu mon tatu a tapo inga ya tatu te sula ma fa manui na ile lo fole tua tali mai fa wa tatu ma ftanga po kalame o le sulolo Tātou tāpua I le atua. Ia o tau I lo le li o ia lava le atua, o ia na whaia I tātou, ua whai I tātou mona, o lona nuu I tātou, o le lafu mā moe o ia whangaina. O le te talo mo le nganga pa ia, tātou ifo ma te talo I le atua. Le atua siri e selo mātou tamae whaavavau, o lau o fio lava o le atua foa na whaia le langi ma le lo langi. Whapua fo I le tangata ua whaia ea vea ma tausi mea o ngā luenga mamani. Ua mapu mai roa tunu o Samoa mai fi au o le nei aso. Se I whaatino lava le anganga o le whawhetai ma le whamanu. I loa lofa ma lo wanga le lei. Ai la ngona ina pea lo mātou whaatau wā. Ma le le ato toa wha le anganga I o luma. Le o mātou mua I te talo ai. Fio mai e ala I lo wanganga pa ia. E tautolua ino mātou tangata tāpuai. Ne yo mātou whaia ile nei tāpua I ngai le awa ma le mi ngau e te tauai. Te tala fo ila mātou whaalongo a whetalai mai la u fio. Mātou te talo e ale le suafa ma malo Yesu ke lisolo mātou wali I ma le whaola. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia, tusi filifilia mai le whenga inga tuai. I saia e lona mata upo e wha se fulu. Whaitawina mai le foi upo e lua se fulu ma le iwa. Se ia wha ngata mai le foi upo e tolu se fulu ma le tasi. I saia lona mata upo e wha se fulu. Whaitawina mai le foi upo e lua se fulu ma le iwa. Se ia wha ngata mai le foi upo e tolu se fulu ma le tasi. Whafafonga maia o a fionga pa ia alo tātou atua. Na te avatua le malosi e ua vai vai. A oe ua le aise malosi. Na te whaatupu tele I ai le malosi. E vai vai mati ngā ina ta mā tutua. O tau le lea foi e pā u lava I lātou. A oe whaataritali le ali. E toe whaafowina lo lātou malosi. Lātou te siia e apa au e pei o a eto. Lātou te whemu ei ai le vai vai. Lātou te sāwa vali ai le ti ngā ina. Wha manuia mai le tua ale no tātou whaitau ma whalongolongo I a nāwhionga pa ia. Tu maua tu pēa I le tua le vi inga e whaavavau lava. Amen. O le launga le suafa ma malu o le tua le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Amen. O maua le matua o le launga ma le tusi na whaitawina mai le whenga inga tuai. I saia lona mata upo e wha se fulu. Wha o ngā ina le foi upo e lua se fulu ma le iwa. Wha fafonga o te toe whaitawina. Na te avatua le malosi e ua vai vai. A oe ua le aise malosi na te wha tupu tele I ai le malosi. Manatu au tu o le launga I le nea fiafi. Malosi mo e vai vai. Malosi mo e vai vai. Strength for the weary. A tu tupu ni whaafita au li le o langa o le tangata. Na iai leo se langona ua vai vai whaale tino.
mafaufau ai maise o le nganga taimi fo ia ua iai se la ngona ua tula fo ina I tangata fōringa mai a o mai ni puapua ngā ma taimi whaingata na lea iei lea se malosi o lea se wha moe moe ua ngata le malosi o le tangata e wha wauai a tonu e wha pēnā le langona o le Israelu ina ualia e mai fi tā ma whaingata e pe ona moli mawina I lona tala wha solpitu le no foia e Israelu o kanana ma le tau ati na aina o lona o langa e le whaingofie wae ui na tautole atua e fōa I atu le nu e tawhi ai le sua susu ma le meli pe ta ina tele lava se ngā luenga sa whaia e le ngata I le tete e atu I le whaasanga tau mai o tangata e ala tau le lau ele ele ai whaapea fōi I le tau wha toa ina ma le ati na aina o no foanga ma a inga pe ta I walu walu mai ua I lava ina vai lua ina le malo Israelu ma mapuna e loa ma le mumu sae sae o le anga sala o tau solo mua I taitai o malo ma taitai o tāpua inga o na whai le anga sala ma a fia tuai ma tangata lau tele o le aise vai panoa o le tangata e le aia ina le anga sala a le mea pito sili o na le anga e whai pupula lava I lumo le sila whanga pa ia le atua le ala lea o upu wha malosi a Isaia e peo na iai le vaenga na whaita wina se toi wha fo I le nuu I le soifuanga sa masani ai pe tai ua le ma whai lava ua ui le mai ua tupu le alofa a wā ua mapu I ti ngā le nu wā la whai mai le loi mata malingi ma le tangi au we a wā ua matua le ai lava se wha moe moe a wā o lea ua ola inu uese o le umi o na whaatawhi ino tangata o le mausali fo I lea o lo lātou manatu ua tu la fo ina I lātou e le atua wa mata fo I o na lātou whesilingi o le wha maoni o le aua I mai o le atua pe a fua tu le tele o wha whita auri ua wha vai vai ai le ngā solonga o aso whaiso a le wha whita auri leo Israelu nei loa I Isaia e wha whisanga I mo le atua ai le iloa le whai mai ai Isaia tau te matua wha longo lava ai tau te le langona tau te matua wa iPhone ai tau te le iloa Do you not know, have you not heard, the Lord is everlasting God. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. O le whamalosi rea Isaia I le nu o Israel. Ai sea ea tau te loto vai vai ai. Ai sea o tau fefe ai. O le atua lo tātou atua. O le atua o le malosi. O le atua o le fia fia. O le atua I so se mea. Ta uatu ia Israelu. E ngalo I le whawhine o na whaasusu. Ma whawhanga le tamalo na lava manava. E ngalo I le whawhine o na afisi. Ma sapai o na lima lana tama. Ai le ngalo lava o e Israelu le mana mea. Le atu nu ue o le atua. O se wheau tau moli moli lea. Le tala le lei mo lo so I fua au auna. Ma lo tātou ola ngā lulue mo le atua. E le masino le tele ma le ano anoa I o whi tā e tutupu I le soifua ma le ola I aso whaiso. O whalawe lave fo I ma whawhi tāu le matualu I tau wina I lava no tātou ola whaale whaatuatua. A le tele fo I o suinga e mapuna e mai lea vai tau ma lea vai tau. A o ina whetu leni whaatasi mai o na leiloa le le tangata o na whaavasenga. Ma o aina le mau manatu o le ale mea a whai. Ua leiloa pe alu I luma pe alu I tua. Ua leiloa pe whaasanga I le langi pe puno wifo I le ele ele. Ua whiwhalo ai fo I le mawhauwhau. Pe sola e se mai leo langa o lo olai pe sulua I e tau wivi ai. Ma ua matai fo I ona whasilingia le wha maoni ma le whesoa soani a le atua. A le wha manatu o le perofeta o Isaia.
e te leilo ea, e te lei whaalongo i ea, o lea tu o le vavau, o lea li o le na whaia turuinga o le lalolangi. Na te awa tu o le malosi e ua vai vai, a o e o le ai se malosi, na te whaatupu tele i ai le malosi. Se awa o ngā fo lea mō whanau a wasu e ngā whaai o le nei tausanga o a matali. O le manuia ma le solo le lei, o se tau ma whainga, e mafua lea ina ua tātou sa ili fesoa soani le atua. O le aso tātou vai vai ma le le ato toa, aua nei ngalo, e whaali liuina e le atua lo tātou vai vai le malosi. Wa lava me tutupu le ngā solongo le soifuanga ma le ola, pe whea ngai ma pua ngā, pe whawhesa ngai ma whaingatā, e maua le malosi e whaatino ai le au unanga ma le tautua, i le whaalangolango i le anganga o le atua. Na langona loa fo i le vai vai o Yesu ke liso i lungo le sātauru, na tapa lava fo i le atua. Lo uta mai, o te tui nātu lo unei anganga i o au. A le wha mauninga le nā o le atua e toa tasi, le ua tātou maua i le ola, ma maua atili ei pēr. Tu mau i le atua le viinga e whaavavau lava. Amen. Tātou pe pese i le pese ua saunia. Tātou tālu sanga, te tālu le whawhitai, whātou senga, ma tui nātou tātou manao i le atua, tātou wifo ma te tālu i le atua. Le atua e lo mātou tamae o i le langi, le atua le ola, le atua mālosi, o le atua le vavau e o i le whawavau. Mo tua nai le malamalama, fotua i mai le pongisā, au lo tu mau pea lo lava lo fa tuli loa ia Samoa ma na fe au i le aso ma le aso. Fa fetai le malosi ma le ola lo fa so mai pea mo i mātou. O lo tamau ai ngai ala se mai le tino ma fau ma le anganga. Vi ia la o fio no ta leni ma ngava o fa ngai na ia le soifua ma le ola o tangata. Whawhetai le tua moro mātou mā lo o Samoa, o whai mo mātou tofi,
le o mātou ola fia ai. E ui le nei vai tau le pipisi ai, o le whaamaioti le lalolangi atoa, ai mātou te te tonu o lo pui a pea sa moa e oua a olofa. Whaamanuina lo usuafa e le au noa no au fionga pa ia. Whailava lea mo mātou ta iala i lo mātou ola whaatuatua. Ai le ngata i leo le ngā luenga mana lo nganga pa ia. Lo tauto luina i pea i mātou i teimi uma, māso uma lo mātou ola. Mātou whawhitai le tua i lo walofa ma lo wanga le lei. E ale le soifua ato tō lo walupelo Jesu Kiriso. Na ofo ato to mai mo le whamanga lo ina o angasala. Na maliu ma toe tu manu malo mai le oti ma le tuunga mau. Le o mātou maua i le ola e whaavavau. Le atua mi o tō nue, o lau a fio e sao matonu au whamasinonga uma. E uina le ato atoa lo mātou ola tau mo whai atu. Ao lo e alo whaina pēa i mātou i le alofa e sili ma ato atoa. Mo le lava sa mātou a mi o tonu i lau sila whanga pa ia. O mātou i lolo fina ngalo, o mātou au ngatatama musua e whaatino. O e vala uina fo i mātou i tofi matiu te ese, o mātou le wha maoni a mātou whaatinonga. Wha mangalo i o mātou manatu wha le tangata, wa fia i le moni o lau tala le lei. Wha mangalo i a Samoa mo na tangata pe a whai o wha tumutumu lima, le au unanga e ofo i nātou mo lau fio. Le tua manuia, o lau fio e malia i o mātou loto i mea le uma. Wha manuia i se o mātou atunu o Samoa. Mai lava i o mātou tina, matamā mātutua, o taitai whale kālesia, taitai whale malo, taitai whale nuu, taitai whale ainga. Iawa o ina pēa i mātou e loa nganga, na ia taulua whai mga whai uma i le nganga o lau fio. Le lalo langi vevesi ma fe fuli tua i ona pūlenga so ona whai, i o atu i aile file mu o lau fio. I le aafia i o le lalo langi le wha mai whainga tāma le matautia, o mātou te talo le atua, vawe mai a se aso, ta fia se aile nei wha mai malungo o tangata. Mātou mana tua foi whanau i le whenga iai, ma onga e meise o suenga whai o le nei tausanga. Fesoa soani la u fio, whaatini le tauma whai, i ule vi inga i la u fio. Whaafuina pe i mātou e ua au mawhanawhana i le nei pō. Ki a mātou au lia le tae au lo waso sāpati, i le manuia ma le file mu o la u fio. Mātou te talo whaatasi ma te talo le leoa i le loto le tangata lava ia. Mātou wofo ina mātou i whaia i ailo fina ngalo, ai aua lava o mātou loto. Au le manuia ma le file mu o la u fio le tuolo mātou ta maa, le lofa sili ese o Jesu Keliso lo mātou o li i whaola. Ma le mafutanga whai pēa ma lo lava nganga pa ia, ia tu mau mai lea i lungo o Samoa, ma le lalolangi atoa, ne isa i au i le whaavavau lava. Amen. Wa whaafonga le langi le whiau ma le whaamanatu o le tara lei e mai so le tātou taulanga si itia whaamanu ina ile alofa ma le anga le leo le atua le ngata o le nei aso au leo tau manuia whiau le nei vai aso mo le ngā whaafteitele le sunga e David Tapolo whiso o ngā kerisiano mo le tāpo inga māta ngofi mai so le whiau o le tara lei o whai lava ia le sunga le awa o ma tātou o staulanga ave le whaamua ma le whasangi le tātou tapa au si lang ia au se tātou whaaftai, ia awa e eilis, ele i whai ase lotu talu malitai au, ia awa vele tātou tapo inga le fiafi, ia wa lotu mai, ia whaaftai le sunga le tofi, ia talo alu, whamanuia le tua i tiutam whaiva o whianga iai, ia makau ko, ia lo pepelu. Ia malo alo le sai.
malo le tau atai ia a mai se fo yo le fi au ma tango fio le ni fafi to matau wai le soifua tau tua ma soifua fato tua tato no le la mai mo mai ia inisio fa fi fianga fa le nganga a wale tato maftanga Oceans hold their
ai soli soli se soli tu ai soli la lo le fili Ni sina fa fianga falengang nga to south pulang talvo e tau tau le fa talele ya ala mono tatu te sanga mafo mata pena falengang ai tatu boleh sopa ia ta o ta pena mai le si vainga ti tatu fa silang yo silang fa yo no mal tatu walata le yaso ya musimayal mai mo ni sinyo fa silang fa yo no mai tatu pokala mesulo Pasi silanga me official fai lau tusia wao le kalesia fa potonga Cristiano Samoa tau fonga e fa sila fa alo atu wa mano nei mo tau fonga le pa only ngalwenga nei pe ona tau ai nalo ta sol fa le centenary pa i lumo le awala le urmo ngfo va ai le fa le mataanga ngalwenga fa le le polisi no sala pa pe mangalwenga fa le fa le fono i malua mo nisi fa matalanga winga inga alwenga fa mole fa so taile sunga yanta wala tulomi ile telefoni fitu ono baluono fitu e mana o mia le tu ina mai o tau fonga uma au le mai alvayaso le nei
ma e whātua tusi uma tau fonga, i le sunga li whailau tusi au au, ofisa tututonu e whakasai tamulini e pia. Whawhitai, sa inia e wawa tau tau whao, whailau tusi au au le whakasa. Whasi silanga me le ofisa o le whailau tusi au au, le kalesia whapotonga ki usiano Samoa. Tau fonga, e whaasila sila whaalolo atu, wa ama noa nei mo tau fonga leipa only, ngā luenga nei e pei ona tā ua inalo. Tā sol whale centenary, ba i lumo le awala i le urumoinga fou, ba i le whale mataanga, ngā luenga whale leia le polisi inu o sala, pa pēa ma ngā luenga whale leia le whale fono i mālua. Mo nisi wha matalanga e winga i ngā luenga, wha amole mole, wha fisotai le sunga i anta wā la tūlomi, i le telefoni fitu fitu ono, waluono fitu fitu, e mana o mia le tu ina mai o tau fonga uma, ao le i mai ale vaiaso le nei, ma e whātua tusi uma tau fonga, i le sunga i le whailau tusi au au, o fisa tututonu e whakasai tamulini e pia. Whawhitai, sa inia e wawa tau tau whao, whailau tusi au au le whakasa. Yo nisi na pokala fasisilang whalau i tele, whaintau numai pokalame sula ulama wa winatu morsi le fia o le tātou o tunu. Ya, manuia tele whamna tuina o soifua i lātou, o lo whamna tuina o lātou o soifua, whama whanawhana ina fo i le atua i lātou, o whia ngai ma mawhatianga. Mai se o le nea fiafi ia o le whautuanga, tautua nāre saunga le mu. Mai se ia o le tāpenanga mo le asopa ia tai au, whamaloa tui au whaipese uma o e ka le sia i tono le antunu, mai se o tunu e mamao, ia a wafo i tāpenanga o le vi ingo le atua mo le asoa tai au. A whaitango fia la malosi ia te tautua na e whaile lotu tai au. Whaile lotu tai au. Tau wana lotu. Ta sia le aso whamanoa. E tau tātou woi li whasa. Ia peon sa unol sunga le fifi au ia whamanuia. I mamuli atu alu whaanga le tātou alaata ia te lātou whamina tuina o lātou soifo le so. Ia leo tā pela le tātou alaata. Se pese ia awale whamunianga was whanau i lātou whamunia lātou was whanau le so. Pese na mole toi mana to lo faanga ila to malama yo famna tuina soifu a faifo e ni mafatianga fa mafana ina ile tu amna to lo tatu se mai to lungo tatu pokalame mole nga fa aftaine tatu panga peona ile MC mole SOS mole lango ino ni pokalame Messi fa aftaile mai moanga le tu yo fa aftaile tatu maftanga le va yaso ya mai lava le aso fua ya le tatu wo mai la stonai malo fa aftaile lava le mafuta mai ele ngato ilato lo mai mo mai mauta mala ya pe foi ilato lo mau mai e fasalanga ala wala ata ilungo penga to fai lang ya talo masani ya fa man ya le tu e tute ma fi au le a fa sanga ya ile tunu ne fiafi ya ilato foi lo wanga menga lo ngai to to nal sa le mu ya man ya foi ta penanga wal sa pat pa io le tu a wala ve vesi pe fa lo ye si me le kaya ya mo wal lu au o umala wangal tasiale so o lu au kusal le amalok e tasiale so ay ngale sa awa helsia qualifia ay se lu au le so lulu polo ngatuno payas ya malai mo lu au ta lava matoi ya tele ina ya fofang tol ne fa fa so so ngale atu ya fa wasala sama tu ngana ya fa mangalo le fa kasa TV ay manu tele ina le al 5 voltage tunu sa patpa yo le tua ye fo le nganga le tua ta penanga la fenga luenga wan fe au folo le tala le tato to fe lo ai na bayaso
ai manu te leina le ne fiafi so fasoifua. Who do you call when you need to organise a party or special event? SOS! Where do you find the